TV. Pamiarsa, sajeroning pangupaya nambakin panglimbakang COVID-19, pamargi pamlajahan majeng sisia tingkat PAUD ngantos SMP sajebag Buleleng kamargiang antuk daring wiadin online. Pamutus indik nglaksanayang pepelajahan antuk daring wiadin online kadasarin surat edaran saking Menteri Pendidikan dan Kebudayaan RI nomor 3 warsa 2020 indik pencegahan virus corona miwah surat edaran Gubernur Bali. Nganutin saking kawentenan makakalih surat edaran inucap, Pemkab Buleleng mutusang mangda samian sekolah ring Buleleng saking tingkat PAUD, SD, SKB ngantos SMP nglaksanayang pepelajahan antuk daring wiadin online. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Gede Darmajan nlatarang, duaning samian sisia nenten madue piranti ponsel antuk ngruruh sinyal internet, paiketannyane mapangapti majeng soang-soang sekolah mangda nabdabin pamargi kreatif antuk ngicenin pepelajahan majeng sisiaipun salami meneng ring jero wiadin paumahan soang-soang. Formalnya off, tetapi proses belajar mengajar dilakukan dari rumah dengan menggunakan media informasi yang ada, seperti daring seperti itu. Jadi komunikasi, diskusi-diskusi bila dilakukan lewat perangkat yang sudah ada seperti itu. Jadi prinsipnya tidak off, tetapi belajar dari rumah seperti itu. Modelnya bagaimana, Pak, yang daring? Apa ada tugas atau gimana, Pak? Itu nanti Pak Guru kan memberikan tugas. Guru memberikan tugas ke anak-anak untuk diselesaikan di rumah seperti itu. Tiosan punika majeng kawentenan sekolah sane durung nglaksanayang ujian tengah semester utawi UTS, pamarginnyane mangda kaandegang ngantos pawaras selanturnyane sane kawedarang saking pemerintah.